Hola amigos de YouTube, yo soy Mica jugando con mi Nico y hoy vamos a mezclar 4 slimes. Aquí tenemos un color verde súper estilable. Aquí tenemos otro verde pero más clarito. Lo juntamos. Queda más o menos así. Esto es un color amarillo. Used to grey England skies, cloudy days, colder nights, and your heart's not right. También. Thought you'd be quite happy there in that warm New York Y aquí air, tenemos but your heart's not un right. slime medio piel, But if you say naranja. no with me, do you Vamos think también you could a ever mezclar smile again? esta If you say gigante. this melody, do you think you could laugh again, my friend? Just try for me. Oh, Sing. es súper difícil de sacárselo de las manos. ¿Quieren que me lo ponga a la cara? Se lo creyeron. Me voy a quedar jugando un ratito más y después nos vemos. Chao amigos.